Aitäh! Ma olen püüdnud konstrueerida mälupilte, kuidas mina sellesse teekonda sattusin. Ja 2001 suvel ma siis oli võimalus 8 aastaks minna Euroopa Liidu ühisteaduskeskusesse tööle teadlaseks, aga vahepeal käisin ikkagi Eestis. Ja ma tõesti mäletan, ma ei tea, kuidas Mart nagu minu leidis, aga ta kutsus mind enda juurde ja selgitas niimoodi, et istu autosse, hakka sõitma Riia poole välja, seal näed sa paremale viita lammutuskoda. Sõida sinnapoole, seal kõrval on üks 2-korruseline hoone, see on teaduspark, mine sinna sisse, tunned hapukapsa lõhna ja lähed hapukapsa lõhnast pisut edasi ja vasakut kätt on uks, millel pole ühtegi silti, vajuta seal nuppu ja keegi tuleb alla vastu. Ja nii oligi, vajutasin nuppu, uks avanes ja ma nägin silti Tehnoloogia Instituut. Ja selle peale sai siis alguse ka minu roll, aga kõigepealt aidata kaasa Tehnoloogia Instituudi arengustrateegia koostamisele ning seejärel aidata seda algusest peale ka käivitada. Et vahepeal hakkas mulle tunduma, et me Mardiga oleme nagu Putin ja Medvedjev, aga õnneks Reet rikkus selle traditsiooni ning väga edukalt veab instituuti kõik need viimased aastad. Minu direktori periood oli päris ärev 2007–2012 ja ma nimetaksin seda võlgade kustutamise perioodiks, et Ustavil oli võlgade tekitamise periood ja minul oli võlgadest vabanemise periood. Aga samas ma tunnustan, Ustav tegi ainuõige sammu, et ta need võlad võttis kaela, sest julgelt miinustesse minnes ta leidis inimesed, kes instituuti üles ehitasid. Ustavi sõnum inimestele oli, et ärge teie muretsege, kust raha tuleb, teie tehke oma tööd, küll mina, koos minuga, eks ole, raha hangime. Kui mina sain direktoriks, siis ma läksin ka ülemistele kordustele vaatama, mis seal toimub, nägin seal Ustavit, kurtsin, kuidas olukord on. Ustav vaatas mulle otsa ja siis jämeda häälega ütles, mis arvad, et me peaksime sulle nüüd kaasa tundma. Nii et siis ma mäletan, et ma istusin nõupidamiste ruumis, mille eest me pidime maksma 3000 eurot kuus ja ma mõtlesin, kust kohast ma selle raha võtan. Õnneks oli väga häid professorid Tehnoloogia Instituudis, kes on seal siiamaani. Et kui ma nendega rääkisin ja ütlesin, et ma vaatan, kuidas sa rabeled, et ma tahaks su palka tõsta, siis vastus oli, et mulle pole vaja, toetame parem doktorante. Et see kummaline fenomen on midagi müstilist, aga ma ikkagi loodan, et me nüüd oleme ajas, kus Reet samamoodi läheb professorite juurde ja ütleb, et ma tahaksin teie palka tõsta ja nad ei keeldu. Minu elu kõige stressirohkem aeg ja kõige raskem otsus oligi see ja tagantjärjele personaliosakonnal oli tegelikult ühesõnaga suu ammuli, kui ma lihtsalt lugesin raha ja ma koondasin 2 teadusrühma ja ma ei tunne selle üle uhkust. Aga tagantjärele see oli ainuõige samm ja sellel põhinebki tegelikult Tehnoloogia Instituut. Meie PI-d või rühmajuhid ikkagi ei ole sellised, kellele raha ette kantakse, vaid on need, kes raha tegelikult nagu sisse toovad. Nii et ma panin oma kõnele sellise ladinakeelse pealkirja Kotkas kärbsed ei püüa, sest see võiks olla Tehnoloogia Instituudi moto, kuna 20 aastaga nullist see instituut on jõudnud kõige suurema eelarvega instituudiks Tartu Ülikoolis. See on olnud väga fantastiline teekond.
Ja ma olen mõtisklenud selle üle, mis siis on need faktorid, mis eristavad Tehnoloogia Instituudi teistest instituutidest. Ja ma arvan, et väikese Eesti tingimustes Tehnoloogia Instituut ja selle teadlased on leidnud nagu sellise kõige kestlikuma, aga samas väga stressirohke mudeli. Ja selle komponentideks on teadusrühmade väga suur projektiportfell alates alusuuringutest ettevõtete tootearenduseni. Ja Reet juba näitas, et kui palju teaduspreemiaid on saanud Tartu Ülikooli Tehnoloogia Instituudi juhtivad teadlased. Et kui mälumängu küsimus oleks, siis see on sama hea küsimus kui see, missugune Tartu tänav ei ole hetkel remondis. Et missugune Tehnoloogia Instituudi juhtiv teadlane ei ole veel saanud teaduspreemiat. Ja see on miski, mis on Tehnoloogia Instituudi tugevaks aluseks. Piisavalt suur projektiportfell, et omada pidevat voogu, riskid on maandatud, on rahvusvahelised lepingud, ettevõtluslepingud, need suurendavad kriitilist massi ja annavad tugevuse. Huvitav on see, et instituudid käitusid erinevalt, sest teatavasti ülikoolis ka hinnati instituuti erinevate tähtedega. Ja ainuüksi see, et Tehnoloogia Instituut võttis sisse väga palju EAS-i projekte, kus oli vaja ka kaasrahastus, kus raha laekus hiljem, siis Tehnoloogia Instituudi reiting oli pidevalt, ütleme vähemalt C kui mitte F. Oli teisi instituute, kelle reiting oli pidevalt A, aga kes oma strateegias ei võtnud omaks just nimelt selliseid projekte palju kirjutada ja sisse võtta. Aga tulemuseks oli see, et kõik need rakenduslikud projektid ja ka ettevõtluslepingud, nad andsid väga tugevama stardipositsiooni ka riikliku teadusfinantseerimise hankimiseks. Ja selle tõttu Tehnoloogia Instituut on ka väga edukalt toiminud riiklikul, kui niimoodi nimetada teadusturul. Ma ei ole kindlasti sellest vaimustuses, missugune on teaduse finantseerimise olukord ja mehhanismid praeguses Eestis, aga ütleme niimoodi, Tehnoloogia Instituut on osanud olemasolevas väliskeskkonnas väga edukalt toime tulla. Samas professorite stress on eelkõige tingitud sellest, et nad tunnevad ja nad tahavad teha just nimelt seda tippteadust. Aga seal kõrval, võtame kas või COVID-i pandeemia aja, aga ka ettevõtluskoostöö, tegelikult nad samal ajal tunnevad, et nad peavad andma oma panust, kiiret panust ühiskonda ja ettevõtetele. Ja need kaks asja ei käi kokku omavahel. Aga see, et nad seda suudavad, minu jaoks teebki nad kangelasteks. Ja kui vähegi on jõudu ja motivatsiooni, siis parim viis on endiselt seda jätkata. Aga kindlasti Tehnoloogia Instituut vajab tugevamat kommunikatsiooniprogrammi, rääkida just nimelt sellest mudelist, edulugudest ja sellega me juba Reedaga rääkisime, me peame tugevamini tööle hakkama. Sest nagu ikka on alati, ma ei tea, kes tänapäeval veel kuulab raadiot, aga just siia sõites mul autos käis Äripäeva raadio ja mis ma seal kuulen, eks ole, et vähemalt iga kuu on üks saade, kus Tallinna Ülikool räägib Äripäeva raadios oma teadussaavutustest ja vilistlaste edulugudest. Ahaa. Nii et ma ei tea, kas see on parim kanal, aga meil on vaja siin teha väga palju tugevamat tööd ja sellest rääkida. Mis on väga huvitav minu jaoks, on just seotus doktorantuuriga ja tasemeõppega, sest Tehnoloogia Instituudi tasemeõppe on välja kujunenud mitte teaduseriala põhiselt
Ja mitte selle põhiselt, et näiteks kui meil on siin geoloogia instituut, siis meil on nagu klassikaline geoloogia õppekava ja selle õpik, vaid just selle põhiselt, missugused on inimesed, missugused on teadustulemused ja missugused on hetkel just kõige aktuaalsemad suunad. Ja see on väga erinev lähenemine sellisest klassikalisest lähenemisest ja seda näitab ka nende õppekavade populaarsus. Viimastel aastatel on saabunud ka läbimurre, sest ettevõtted üha rohkem ei lähe enam EAS-i juurde nii-öelda nagu seda Euroopa Liidu ja maksumaksja raha kasutama, vaid tulevad otse teadlaste juurde ja tahavad teha niinimetatud puhtaid projekte, ei looda enam abirahadele. Ja see näitab, et tugevatele alusuuringutele toetuva rakendusteaduse tase on kõrge ja samamoodi ettevõtete usaldus ülikooli vastu on kasvamas ja ehk neil pole ka teist teed tegelikult. Aga just sellised puhtad otselepingud, nad tagavad väga suure paindlikkuse, et on võimalik siis uurimiskava pidevalt üle vaadata, muuta ja minna edasi. Ja just sellised koostööepisoodid on need, mis ka tulevikus viivad meid edasi. Instituut väärib absoluutselt uut ruumiprogrammi ja ma väga loodaksin ja tahaksin, et ülikooli ka rektoraat teeks kõik endast oleneva, et me räägiks mitte 20 aastast, vaid kusagil 3–5 aastast, et see saaks realiseeritud. Lisaksin veel ehk tõesti töö noortega, näiteks sellised suunad nagu robootika ja ka teised suunad, et me kasvatame ka uut tarka põlvkonda ja kõik need ettevõtmised on kohutavalt olulised. Nii et oskan Tehnoloogia Instituudile vaid soovida jätkata samas vaimus, aru saada sellest, et nii alusuuringute tegemine kui ka ettevõtlusprojektide tegemine ja ühiskonna aitamine, eriti praegu pandeemiaperioodil, on kohutavalt tähtsad. Nad kisuvad neid üksikuid inimesi lõhki, aga see on kohutavalt vajalik ja see roll on siin ülisuur. Tehnoloogia Instituut on Kotkas ja jätkab Kotkana lendamist. Aitäh! Aitüma. Tahtsin küsida, et kas kellelgi on küsimusi? Karl, ole hää. Töötab, jah. Aitäh. Karl Kruusamäe, robootika kaasprofessor. Mul on selline küsimus, see on nüüd natukene kokkuvõttev kõigi nende ettekannete pealt, et kui me vaatame ja mõtleme üldiselt, siis näiteks revolutsiooni läbi viia on vaja ühte komponenti või ühte oskusi ja mingeid inimesi, aga kui siis revolutsioon on õnnestunud, siis on vaja alal hoida mingisuguse teistsuguse mudeliga. Ja Tehnoloogia Instituut, mulle jääb mulje, on olnud alguses revolutsionäär Tartu Ülikoolis ja nüüd paljud ideed on Tehnoloogia Instituudist liikunud Tartu Ülikooli laiemalt. Ehk siis võib-olla isegi see teie ametikoht Tartu Ülikooli arendusprorektor ongi mingil määral need samad Tehnoloogia Instituudi ideed ülikoolis laiemalt. Nüüd sellises ülikoolis, nagu meil täna on, mis võiks olla järgnevatel aastatel Tehnoloogia Instituudi roll? Ma arvan, et meil on väga palju teemasid, mis ülikoolis tervikuna, aga ka kõikide ülikoolidega ja võib-olla ka koostöös Eesti teiste peamiste ülikoolidega, eriti Tallinna Tehnikaülikooliga vajaksid nagu sisu andmist. Näiteks, kas keegi oskab vastata, mis on tegelikult rohepööre? Kas on lihtsalt poliitiline loosung või kus tuleb sisu? Ja fakt on see, et kusagil hakatakse seda sisu looma, teadmata täpselt, mis see definitsioon on, ja siis poliitilise loosungi püstitajad hakkavad seda loodud sisu tulemustena deklareerima.
ja ma arvan, et see niimoodi läheb ja siin kindlasti on ka Tehnoloogia Instituudil koht ja väga paljudes teistes teemades. Samamoodi robootika automatiseerimine, mis siin rääkida, see on selline suund, kus võimatu on ju mööda panna tegelikult. Võimatu on mööda panna, see on tulevik, kõik saavad aru, mis need üldised trendid on. Aitäh! Aitäh! Aga täname veel kord Eerikut,